Apa tuh barusan? Paling cuma suara rumput. Lebih baik aku istirahat saja, biar besok pagi datangnya lebih cepat. Oh ya. Menemui orang itu. Ajal itu kematian kan, Ra? Ih, serem amat. Atau enggak, kertasnya kita balikin aja ke Putri. Atau enggak usah. Ih, Nana takut. Gak usah. Ngapain dibalikin? Ayo kita pergi. Ke sana. Dalam keadaan basah, lompat ke dalam kawah gunung yang tinggi sambil memohon supaya kekuatan itu hilang untuk selamanya. Oh, jadi gitu caranya. Putri pasti akan lakuin supaya kekuatan Putri nggak bikin bencana lagi. Oh ya anak-anak, besok sekolah kita akan mengadakan perjalanan ke Gunung Ciremai. Oh ya, orang tua kalian boleh ikut kok. Persiapkan diri kalian baik-baik ya. Iya, Bu. Yes, ini kesempatan buat jalan rencananya Putri. Tunggu, Ada apa ya, Lo? ada sesuatu yang aku ingin kasih sama kamu. Ini. Nah, ketangkep. Ayo cepetan. Om Angelo harus ikut Maura pulang. Ayo cepetan. Maura tuh apa-apaan sih? Enggak, lepaskan Om. Ayo lepasin, lepasin Om. Ah, Aduh, dasar anak nakal. Om kan masih ada janji. Eh. Nurutin semua perintah Maura. Aduh, apaan? Lepasin Om, lepasin. Maura, bandel banget sih. Janji apa men? Bilang-bilang ada janji segala. Aduh. Maura. Wah, mutiaranya bagus banget. Asik, Nana punya mutiara. Kembalikan mutiaranya. Mutiara ini milik Om, bukan milik kamu. Mutiara ini adalah barang yang paling berharga buat Om. Hah? Tadi itu mutiara, Nak? Iya, mutiaranya bagus banget. Kok Om Angelo bisa punya mutiara bagus banget ya? Sepertinya mutiara itu berharga banget deh buat Om Angelo. Kalau aku bisa ambil mutiara itu, Om Angelo pasti bakalan lebih nurut sama aku. Besok, aku harus berhasil memberikan mutiara ini kepada Angelina. Dia pasti akan ingat aku kembali. Aku nggak boleh gagal mencuri mutiaranya Om Angelo. Apa tuh barusan? Paling cuma suara rumput. Lebih baik aku istirahat saja, biar besok pagi datangnya lebih cepat. Oh ya, sebelum ini hilang. Di sana hati-hati ya mainnya ya. Makasih ya Bunda Dari, Nenek. Banteng, Beno, pamit dulu ya. Jangan nakal ya sama Grandma. Iya, Banteng, tenang-tenang aja ya.
Bapak sama Beno mau pergi dulu, mau jalan-jalan, ya. Ayo nak, kita piknik, ya. Anak papa paling ganteng. Put, Putri hati-hati ya, jaga diri baik-baik. Nenek nggak bisa nemenin Putri ke sana. Nenek sama Bundari selalu akur ya kalau Putri udah nggak ada. Putri pergi dulu ya. Baik-baik ya sayang. Iya Bundari. Putri hati-hati ya. Putri pergi dulu ya Nek. Bundari, Putri pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek, kenapa Nek? Nggak tahu. Tapi omongannya Putri itu sama sekali dengan omongan ibunya sebelum meninggal. Nenek jadi nggak enak hati. Apa ini firasat yang tidak baik, Nenek? Jangan berpikiran seperti itu, Nek. Nenek tenang ya. Putri pasti baik-baik aja. Ya. Ini kan kitab petunjuk kayangan. Kenapa bisa ada di kamar Putri? Lagi cari apa dia? Cara menghilangkan kekuatan bidadari. Putri mau kekuatan ini